Ятарлӑ ыйтӑм кӑтартнӑ тӑрӑх, ҫынсен 16 проценчӗ ҫеҫ наркомани паянхи кун республикӑри чи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри тесе шутлать. Наркотиксемпе кӗрешекен комиссие хутшӑнакансем вара ку вӑл лӑпланмалли сӑлтав мар теҫҫӗ. Шурӑ вилӗм тыткӑнӗнчи ҫынсен йышӗ чакса пырать пулин те ӗҫлемелли вара чылай. Чӑваш Енре наркоманипе ҫыхӑннӑ лару-тӑру ҫивӗчлӗхӗ палӑрмасть пулин те кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне ку чирпе аптракан 657 ҫынна шута илнӗ. Ытларах Шупашкар, Улатӑр, Канаш районӗсенче минретекен хутӑшпа айкашакансене палӑртнӑ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ку кӑтарту пӗчӗкрех. Апла пулин те ҫул ҫитменнисен йышӗнче чирлисем пурри пушшех пӑшӑрхантарать. 39 ҫамрӑк паян ҫак амакпа аптрать. Сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов обществӑра наркотиксене сивлес туйӑма вӑйлатмалли пирки сӑмах пуҫарчӗ. Наркотиксен тыткӑнне лекесрен сыхласси те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ку енӗпе диспансеризаци усӑллӑ. Профилактика ӗҫӗсем те хӑйсен витӗмне кӳреҫҫӗ. Шкулсенче психологсемпе вӗрентекенсен ҫине тӑрса ӗҫлемелле. Вӑхӑтлӑх киленӳ усал чире куҫма пултарнине шкул саккинченех ӑнлантарса памалла. Ҫул ҫитмен ҫамрӑк тӗрӗс ҫулран пӑрӑнасран ашшӗ-амӑшӗ сыхламалла, ывӑл-хӗрне асӑрхаттарса тӑмалла. Ларӑва пуҫтарӑннисем наркотиксемпе психотроплӑ хутӑшсен саккунсӑр ҫаврӑнӑшне мӗнпур влаҫ органӗ пӗрле яваплӑ та тухӑҫлӑ ӗҫлесен ҫеҫ чакарма пулнине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов.